Les années passèrent. Zambélé changeait lentement. La chaleur du soleil ne brûlait plus que les champs, et les rires des enfants semblaient moins éclatants qu'autrefois. Tano avait grandi. Il n'était plus le garçon d'ombre qui suivait Kema partout. Il avait appris auprès de Mamboleya, le guérisseur, les secrets des herbes, des poisons et des rituels mystérieux. Mais surtout, il avait appris à lire les cœurs des hommes, à détecter leurs peurs et leurs faiblesses. Il marchait désormais avec assurance dans la grande place. Les anciens le regardaient, certains avec admiration, d'autres avec prudence. Ce garçon, il est rusé. Il sait se faire aimer et craindre à la fois, murmura un vieil homme. Tano souriait intérieurement. Chaque mot prononcé, chaque geste, chaque sourire, était calculé. Il savait que le pouvoir n'était pas donné, il se prenait. Lors d'une saison de famine, le village vacillait. Les champs étaient secs, les récoltes maigres, et la population commençait à murmurer des doutes sur la capacité des anciens à protéger Ambélé. Tano saisit l'occasion, il proposa un plan de rationnement et de redistribution des vivres. « Écoutons-le, disait-il, il a des idées nouvelles. » Les habitants furent impressionnés. Les décisions de Tano étaient justes, ou du moins semblaient l'être. Les regards, autrefois sur Kema, se tournèrent vers lui. Mamboleya observait depuis l'ombre, satisfait. La graine a poussé, bientôt, il n'y aura plus de place pour l'ombre, murmura-t-il. Tano ne tarda pas à s'entourer d'alliés. Des jeunes courageux, avides de reconnaissance, le suivirent. « Suivez-moi, et vous serez honorés. Zambélé sera notre royaume. » Ils acquiescèrent, ignorant que le garçon qu'ils suivaient nourrissait une rancune qui brûlait plus fort que tout. Peu à peu, il sema la peur parmi ceux qui doutaient de lui. Les anciens qui s'opposaient à ses idées se trouvaient soudain accusés de trahison, d'avoir négligé leur devoir envers le village. En quelques années, Tano était devenu incontournable. Il dirigeait les récoltes. Il organisait les défenses. Il contrôlait la parole et la réputation de chacun. Quand Kema disparaissait dans l'exil, personne ne s'en souvenait vraiment, sauf Tano. Mais il n'y pensait jamais avec regret. Il voyait en son ancien frère une ombre qui avait osé briller alors qu'il ne lui appartenait pas. Le jour vint où les anciens, acculés, n'eurent plus d'autre choix que de reconnaître Tano comme chef. Il accepta le titre, non avec humilité, mais avec un sourire froid. « Zambélé est désormais sous ma protection », déclara-t-il. « Que chacun sache, désobéir et trahir. » Les habitants l'acclamèrent, mais certains le regardaient avec crainte. La peur était devenue son instrument le plus fidèle. Pourtant, chaque nuit, dans le silence de sa case, Tano repensait à Kema. Il est encore en vie, quelque part, et un jour. Mais il chassait ses pensées. Il avait appris à se convaincre que la vengeance, pour l'instant, n'était pas nécessaire. Son pouvoir était suffisant. La vengeance viendrait en son temps. Sous les flammes de son ambition, il avait oublié l'enfant qui riait autrefois au bord du fleuve Bembe. Mais au fond de lui, la haine n'avait jamais cessé de brûler. Ainsi, Tano devint chef. Rusé, impitoyable, redouté, mais toujours hanté par l'ombre d'un frère exilé. Zambélé changeait, mais le vent, parfois, portait des murmures qui parlaient de l'enfant disparu, celui que personne n'avait oublié, Kema. 10 ans avaient passé. Le fleuve Bembe semblait le même, mais tout autour avait changé. Les collines étaient plus rouges, les champs plus rares, et l'air portait l'odeur d'un village transformé par le temps et la peur. Kema marchait sur le chemin qui menait à Zambélé, le pas assuré, le regard droit. Les années d'exil l'avaient sculpté, ses muscles étaient plus puissants, ses gestes plus précis, ses yeux portaient la détermination de ceux qui ont traversé la douleur et survécu. Il avait appris à manier l'épée, à lire les intentions des hommes, à écouter le vent et les murmures des villages voisins. Il avait survécu à des épreuves que peu auraient pu supporter. Mais au fond de lui, un feu brûlait encore, le souvenir de Tano, du poison, de l'humiliation et de tout ce qu'il avait perdu. À l'approche de Zambélé, Kema observa la grande place. Le palais de Tano trônait au centre, imposant, entouré de gardes et de murs élevés. Les habitants, qu'il connaissait autrefois, semblaient reculer légèrement, baissant les yeux en le voyant passer. Certains murmuraient. « Qui est-ce ? Un étranger ?» Mais il n'était pas un étranger. Il était le fils de chef, celui que Tano avait cru avoir écrasé. Il passa par les ruelles discrètes, évitant les gardes et les regards curieux.
Chaque pas le rapprochait de la confrontation qui brûlait dans son esprit depuis 10 ans. Le soir venu, Kema s'infiltra près du palais. La lune éclairait sa silhouette, projetant son ombre sur les murs blancs. Dans la cour intérieure, il aperçut Tano, discutant avec ses conseillers, le visage sûr et impitoyable. Pour un instant, le souvenir d'autrefois le frappa, le rire au bord du fleuve, les mains liées dans une promesse d'enfant, l'amitié qui avait été trahie. Mais ces souvenirs se transformèrent en acier froid. Kema se tint derrière un pilier, observant, étudiant son frère. Puis, doucement, il murmura. « Tano, tu pensais que l'ombre avait disparu. Tu te trompais. » Tano leva les yeux, surpris. Son instinct le mit en alerte. Il fronça les sourcils en reconnaissant la silhouette qui se tenait dans la lumière lunaire. « Kema » souffla-t-il. Sa voix était teintée d'incrédulité et de tension. « Oui, en moi. »« Et je suis revenu, » répondit Kema, chaque mot chargé de détermination. Aucun geste, aucun mot inutile. Ils se regardaient, les années d'histoire entre eux. Les cicatrices de Kema parlaient de souffrance et de résilience. Les yeux de Tano brillaient de calcul et de surprise. « Tu as changé, » murmura Tano, presque pour lui-même. « Comme toi, mais moi, je n'ai jamais trahi, » répondit Kema, la voix basse mais ferme. Il savait qu'il ne pouvait pas attaquer maintenant. Il devait d'abord observer, comprendre le palais, connaître les forces de Tano. La vengeance n'était pas seulement un acte, c'était une stratégie. Cette nuit-là, alors que Kema disparaissait dans l'ombre pour se cacher hors du palais, il se fit une promesse silencieuse. « Je reviendrai, et tu goûteras à ce que tu m'as fait subir. » Mais ce jour-là, Tano, je ne serai pas seul. Zambélé se souviendra de la loyauté et de la justice. Et avec ces mots, il disparut dans la nuit, laissant derrière lui le murmure du fleuve Bembe et la peur naissante dans le cœur du tyran. La lune était rouge ce soir-là, comme un témoin silencieux de ce qui allait se passer. La grande place de Zambélé était déserte, éclairée seulement par quelques torchers dispersés et le reflet du sang vermeil sur les murs blancs du palais. Kema s'avança lentement, ses bottes silencieuses sur le sol poussiéreux. Il avait étudié les habitudes de Tano pendant plusieurs jours, ses gardes, ses déplacements, ses faiblesses. Ce n'était pas seulement un duel physique qui l'attendait, mais un duel de stratégie et de volonté. Tano, dans la cour, observait le ciel. Il sentit un frisson, un pressentiment qu'il ne pouvait nommer. Et puis, dans l'ombre, il le vit. « Kema » souffla-t-il, ses muscles se tendant. « Tano, tu aurais dû me laisser mourir ce jour-là » répondit Kema, la voix froide, mais posée. Les deux hommes se faisaient face, et pour un moment, le temps sembla suspendu. Les années de trahison, de haine et de pouvoir les entouraient comme une brume invisible. Kema dégaina son épée, affûtée, héritée des mercenaires qu'il avait formés pendant son exil. Tano brandit une lance empoisonnée, héritage de ses pratiques secrètes avec Mamboleya. « Tu as détruit mon enfance. Tu as volé ma vie » cria Kema. « Non, je l'ai prise. »« Parce que tu ne l'aurais jamais prise toi-même » répliqua Tano. La respiration du tyran était rapide, son regard surpris. « Alors, tu as survécu à tout » murmura Tano. Ils se jetèrent l'un sur l'autre. Le bruit des lames qui s'entrechoquent résonnait comme un tonnerre. Chaque mouvement, chaque attaque, chaque esquive racontait leur passé. La rage de Kema nourrie par l'injustice et l'exil. La jalousie et l'ambition de Tano, forgées dans l'ombre et le poison. Les gardes tentèrent d'intervenir, mais Kema, agile et rapide, les neutralisa sans tuer. Il savait que la bataille était entre lui et Tano, pas avec le peuple. Après un duel acharné, Tano fut désarmé. L'épée de Kema se posa sur sa gorge, froide et menaçante. « Oui. Et aujourd'hui, tu vas répondre de tout ce que tu as fait » dit Kema, serrant les dents. Mais au lieu de frapper, Kema fit un pas en arrière. Son bras se détendit, sa lame baissa. « Non, Tano » dit-il d'une voix grave. « Quoi » hurla Tano. « La mort serait une délivrance pour toi. Je préfère que tu vives et que tu portes à jamais le poids de ta trahison. » Pour la première fois, Tano vit dans les yeux de Kema autre chose que la haine, la résilience, la force de survivre et de pardonner sans oublier. Tano, humilié et désarmé, fut exilé hors du village. Le peuple de Zambélé, témoin de ce duel, comprit enfin que la justice n'était pas toujours une lame, mais parfois un choix courageux de ne pas céder à la vengeance.
Kema resta dans le village, réparant les blessures laissées par la tyrannie, réinstaurant la confiance et la justice, réorganisant les récoltes, apprenant au peuple que la vraie force réside dans la résilience et la loyauté. Et dans son cœur, Kema savait qu'il avait gagné plus que la bataille, il avait triomphé de la haine, de la douleur et de la trahison. Le soleil se leva sur Zambélé comme un souffle neuf. Les rumeurs de la tyrannie passée avaient laissé place à un silence prudent, chargé d'espoir. Les habitants sortaient de leur maison, observant le village avec des yeux attentifs mais confiants. Kema, debout au centre de la place, respirait l'air chaud et humide. Chaque pierre, chaque arbre, chaque maison lui semblait désormais familier et fragile à la fois. La reconstruction du village ne serait pas facile, mais il était prêt. Il commença par rétablir la justice et la confiance. Les champs furent redistribués équitablement, pour que personne ne manque de nourriture. Les anciens furent écoutés, non pas pour leur autorité, mais pour leur expérience. Les jeunes guerriers furent formés à protéger le village sans opprimer le peuple. Les habitants, au début méfiants, virent que Kema ne cherchait pas la gloire, mais le bien de tous. Son sourire, autrefois perdu dans l'exil, revenait, sincère et serein. Quant à Tano, exilé hors de Zambélé, il errait dans les terres arides au-delà des collines rouges. Chaque nuit, il repensait à Kema, à la bataille, à ce choix qu'il ne comprenait pas. La haine qu'il avait nourrie brûlait toujours, mais elle était désormais mêlée à un sentiment nouveau, le regret. Il comprit que la vengeance, lorsqu'elle est aveugle, ne fait que renforcer la solitude. Et quelque part dans son cœur, un petit souffle de conscience lui rappelait « Il a survécu, et il a choisi de ne pas me tuer ». Les saisons passèrent. Zambélé prospéra. Les enfants grandissaient en apprenant non seulement l'art de cultiver et de combattre, mais aussi l'art de la loyauté, du pardon et de la résilience. Kema, devenu chef respecté, enseignait à son peuple que la force ne réside pas dans la peur ou la vengeance, mais dans la capacité à se relever, à protéger les siens et à transformer la douleur en sagesse. Chaque soir, lorsqu'il marchait au bord du fleuve Bembe, il repensait à son enfance, à Tano, à la trahison et à l'exil. Il souriait, en silence, car il savait qu'il avait accompli quelque chose de plus grand que le pouvoir. Il avait appris à survivre et à transformer les cendres de son passé en un avenir lumineux pour tous. Dans la brise légère du soir, certains murmures racontaient encore l'histoire des deux frères, l'un trahi, l'autre trahisseur. Mais ces murmures parlaient aussi de courage et de sagesse. Et au cœur de Zambélé, les habitants savaient désormais que la vraie grandeur ne vient pas de l'épée ou du trône, mais de la résilience, de l'amour du peuple et du choix de faire le bien malgré la douleur. Le fleuve Bembe continuait de couler, témoin silencieux des cendres qui avaient brûlé et de la vie qui renaissait.